Kardom Pransi Katuk away Panta non-for Karbiamo Autonomous Council election mate MSC election abang ke lapu laben nang padokok lo lasi labang so election along kace patti dunje bangku mate ke thudunje bangku Komatsi Konat pen thudunji ma lahai hui Allah mutha pini ni tum raraphan kapachini lapen raraphan ka chuningri lahai hui alam sin tum pini labang so video pen ke kacing ki jethan padu ponji lasi non labang so kacing ki jethan lo itu makorte ake hai sipson hanse alang lita do alang lita raraphan je pachini ko lapen itu makorte Albert rong hi alang lita do alang litu tentan dum cingki je than rapet ko alang lita rat theno kan pa chini ko athepi kacing ki dam ji alam the bangke sonni son thomalam do lasila sonni son thomalam bangke e son bangke election bangke lapula ben nang pa do kok lo lasi labang so election lo APHLC asong pentame Konat pen komarabang kusi kace pati dunjima mate kace dan dunjima nitum labang so kutha song along song angbong kace parai tang mate kacing wai tang abang ku bang phi atum amen nitum nantum han pachini ponpo lapen labang so election along kace pati dun pen kupia phanma lapen kupia joine ma lapen kupia pot si kace pati dunji ma labang so puthak ta nang pen kacing ki che than je phansi nintum labang so a video long pini wang ing lasi non nilitum asom pen abangke a candidate amen lapuson si nilitum along chingwai pontang lo penangan adin lapen kacing wai pontang te adin long tame dola masih kacing mai pontang andi mabang ke justimet APHLC asong amai pu amat ake hai joining tiga thar ate JI ka thar kusi kadu ka bayara tum kacini jong lapen Rajan Timung Dhaniram Timung Kong Rongpi Robi Singh Ronghang Daniel Teron Suren Kramsa Antong Inti Rajas Tiso Sarim Teron Jonathan Inti ka thar Longki Timung Dhanesorong Phar Bikram Hamse Kursing Timung Mohon Singh Tokbi Martina Katharpi lapen kapre katum lapuson si nitum songang bong kacing wai pontang lapuson dolok lasi lahai hui abang pu bang phi asong jap pi tu Konat adim pen Konat constituency pen si kace pati dunjima labang so puthak si non nitum kachar ju mate cihut ciput kapat do pon lasi non itum kacing ki jethan bangke dam thuna ilitum asong amai phuma ake hai sar jaiga thar alang li phan Konat adim si kapat thurdun jima lapen ku pia phan si pat thurdun jima labang so putha non itum cingki pona asi ake hai sipson anse alang lis kami rar phan than paklar point tuma asong amai phu ku pia phan si ki thurdun jima lapen Konat pen si thurdun jima Keceng si abang ke itu mameku jaga thar alang di non singasona constituency pen si Kithurpo lasi alang di pen kacidan ji mate hala ruling party atum bang ke non kidobong Amor Singh Tiso alang di pen si Kithurpo nason hak si akaprek parti में सता में दोजी सता में आखिर कang tangrak mate ke tang avot pen itum langgam bulu tangpe lapen non pinian yan ili tum APHLC a polling station ke tang pen cenglo lapen rat ka citu pen cenglo sita me non singason constituency la mason bangke number 1 mate kan kon pi sita me chok lo lapuanan pen sito sita me itum along kaprek langgam tu kulutang pen mupen lodak mili amen nang di kapol hilong pen nar judum long ateng kulutang pe kolatum nasona ta se vesahin ala itu tu APHLC long
oi kimia somja anong aja tangkong alang di ke hai angtong tiga tha sportsmen alang di ke hamren constituency pen Kithurpo hamren constituency pen angke hamren constituency long nangdam bulo tangte halada ke dobom IM lo IMC lo rat ka chotoy do alang li ningkan wahan ni ladak IM mantang lo ningkan krep hok soselo ningkan krep hok soselo non pinia ni an MSC dobom lo alang di non BJP ho dat apu gadi lo ha kongres ho pen seta me dolo kongres ho pen seta me dolo lasi hala kongres ho pen dobom lo api BJP Karbiang lo autonomous council nangcari lo naso seta me dodun lo angke non la development pu kai kiamat ki hangkong tuliram rong hang ke Japon BJP dak seta me hamren constituency lang nam budang me kaching thor dun ke plan nai ka hamren kai silo hamren bet la pu gari lo kaching thor the ba hamren constituency adang thebi langdam lo pulotan te hamren abang ke ilitum non akimilang pusitame West Karbiang Long district abang ke ahempi lo lapen so France pusitame hala daga bang ke ilitum subdivisional headquarters si dobom lo hamren mane komantu ani kampen istame ilitum pinyar ni langdam lo pulotan te nonoson kaprega district ilitum pen te bokhera district hojai district pen ke manra pen lo hala dak pen ilitum pangpardam pulotan te hamren rong sopi amat kacing thur pen pangbardam lo pulotan te hala hojai district ang bong kelang me nai hi thi so Konat loma pudam po Islamnagar hala hai lom memula hala lasi nili pula alama bangke Mongol Sing timu komantu ne ningkan pen alang li EM ki bom lo lada Karbiang Long autonomous council lo pulotan te hamren constituency phan bangke alangli abangke ricu asongsi alangli phan paman lo la ningkan ko an yang bongke setame alangli kaching thur bangke konatong ke claim tam lo ne kopi kumar phatam ki paji odam lo ne la bangke il tum pinya ni da theklong ne dan lo la so jo ni si alangli phan non bangke rada tum tame hamren rada tum tame aning bangke asap tame ningkan sam to bangke ave pino aning arlo sapta chakon epin lo so jo ini si non ilitum obe kimia songja bangke parga dunan kok Albert kaching thola sai pu jetham tombong hamren ke kwan se ching thor ma ching thor the mane de dong dam de hamren abang ga phielam lo di kaching thor dama lam nge tum jetham lo thola dagi tum difu rong sopi lo daga kwan se kaching thor ma kwan se kaching thor the ma laga theklong dong hala to constituency ka pre kalam nge jetham ma se job lo lasi non rata tum kachini nangji tum ruling party mare BJP ki claim ke nam ki chok che ke tum kache thanang ja lama se bino chini ya lo di ki chok che la ke chini thai kachini ne bang bi non het to da phet an di Facebook long da pus lo hamre na lam the hamre na long ke non Karbiang Long ada di Karbiang Long ning ka chik hek long la ke le to long ang to ti ka tha alang ni phan kachini ne bang be la se to da beta ne di pola hamren a constituency hamren ara tunggal ni phan ka ching hon chot kali alang ni phan ni ke dok chot kali Karbiang Long ada alang ni phan ni dok pi labang la sona bang khusi alang li hamren lo Kithur dam lage hala da tum matha ako pai lo same ni nangli nili lada kalau asapso nambah don chela alangli phana bangke Karbiang Long atok anu sitame ki ong dung atum ke alangli phan kachini tum sidolo sitame non ili tum Karbiang Long bangke ha komantu nearni pen sitame la puson si nang plan lo election apolo plotante la non ke do bom la pena prang ke Japon tanga song Japos MSCM ke man tanga tum sitame CM ke man tanga tum sitame la puson si rada tum phan vi rong lo la pen claim rong lo hala tum bang ke claim bang ke ningkan election
a result pidet pen election haidet pen ningkan plira citti mabangke alang litum rong arat angnu ceklang dam delo lapen rong arat atum le cetong dam ji phan boris tame alang litum mabangke kacetong dam ji phan kacetong dam ji phan kacing kici than ji phan apor bangke citti delo na so lam no hala non kidubom cintong MSC prodiprong pia ke hai lapen kapre la dak dipu nangi do la MSC tum ke la puro ala election ke Kithurpo chong thoi chu be election je pa hai dak ko election ke hai lo te hola rong ara tum chiri bom se tamne chinong lo thilu pudam e to prodam te arnam phante alang lila MSC jan ka che tong ki su thema hola arnam to an ki tum chordom prodam te nang khaji di ini ngat long ka chordom ta me adorom kapre kusita me sita me long alang itu mane ribom ta long le la si li tum hola organizing secretary gursing timung sita me kipuna ko lo je prodi brok ping bode tu pacha lai ki pubon sita me bang chechak ko ti lo ate amun ni ta bang ko lo apap do ko ke chechak mo ba ke di heglong le delo kalang lo masi missing polo imbodet ko ka pacha lai ki ku aning ki ha ka ba FIR sita me pilo la pe alam sita me ti chepang sam tu lo jo la sonyo nasi missing ko to kali aho ka ha kola dame tumta imbobe ko je klang tum brotang te thana le FIR pidam nei kali nami tum akam claim si cepak lang ji nili tum konat consequence no kisum khala daksi nang li abjab tunang ko kalang lo hola dak ara to phansi karja pidun lo ko akisu musita me hadak do pidun nang ko lalu brotang te hala hando hokte kangbo be thana long dam me pen nili ganing jela ma gela nili pajun jela lan ta minon ni sabsu kapajun lo Allah mabangke laningkan plira citti mabangke alang litu mabangke rong arat pen ke kacetong ji phan apora welo rong arat along akisung ke boy long karjap dun ji phan ke apora welo tanong ke rong lok si do busi birta no non long lage non election cheklo jonda welo nikem in koy welo la bangke rong angbong si alang litum dolo setami la so prank pen bangke alang litum ke kacetong ji phan ke apora welo setami non along non nang lita pulo non along ke rong lok si alang litum dolo alang litum don rap ci chini lo jerpo ci chini lo kacilir kacepor alang itu teknik panglonon bangke setami non la bang so por hudalang itu mabangke nan rong along bangke non itu karbeng long ke non barla por lo tante kisung ke boy bangke non hello kasi la so por selang itu bangke rong arat tuhan kapal uji aning kan dala puson se palu bom lo non ke cipti malang e pak ronpo konane sangli nini ba ronpo konane pi kang aron po la puson si bokka kasu jon bak ron po la bokka kasu ronji po men pen kunane pi kang aronji po men pen kunane cek ronji po men pen alang itu bangke rat phan pangrum po la dak selang itu meeting along ga cetom lonji phan stame motor thapon opo nane ingkoi thongke phoke plikep alang itu ron po la puson si ningkan plira citim bene phong ningkan plira citim bene phong ane ningkan phok boleh kudana itu las puson si rong arat phan bangke klaim bom lo setame non ilitum songja pulo owe kimi la antong inti ake hai bangke la puson rong arat phan kapal luji la puson bangku bangke kali la pen alangli la puson kiron damje phanta non amar alangli long akhia data we setame alangli ko puson si la bangso akisung pen kapal jogjima la bangse alangli kapori labang ke ilitum karbiang lo arat se tame non mathanangji non hamren lapen singhasona constituency abang ke singhasona constituency ke pechelsia mepru jaiga thar masi Kithurpo lapen hamren abang ke angtong ti anang di Kithurpo lapen tu non mahamaya constituency lang tu bulotang pe rubising ronghang Kithurpo rubising ronghang la se halada Rubising ronghang ke Thoria constituency lo non kitobom IMSC lo IEM lo alang di lumsing teron na hai lumsing teron lasi nangam lo punotang te non korkan tipen jete bokhet adum tu hala dang bang ke raju tiso ada pe na bang ke ili tuma candidate ke Daniel teron na hai se thori ko la son da khatsi numati ili tuma candidate Suren Kam sa se Kithurpo la ben hala dak BJP tumbang ke Ritesh Inhi se Kithurpo la si non mo pen dai tum che thano ni tum pe bum lai ke ron ji phan ja ko le la pen pini tangka pharo potro ke ron ji phan ja ko le la si ili tum ma thalam no potame democracy
adet long si tum doko lasi non election a hutem no je itum kachong wainang ji ningkan tripen pevung lai mate ningkring aporang ni lotang de pevung lai lapen sang din ni kula si kacho dengun veri ma alam mangela puno hala si kacho dengun veri ma mate la ningkan ho pharma ahok pet kangwai dumpe ilitum adet rai kompe itum inglong aso tum kilong nia teng men ke long pen me tha keng men charja kula si kenang ji la kachong wai porlo pivung lai pan lok si garna hola pharo pho phan lok potang te lagi tum aningkan na jing thor tek lo la an si long chok po ingkrang la pu ingkrang resita me non khido son si do chok po sita me ili tum me thanga ja kong kan jarja tek ji pulo tang te ili tum ahok pe itum hola sik sidula ja kong pen kachi pheranga ja kong wan ke itum chudengun long nam ji hola chudengun long ji pulo tang te non na ki dobom ili tum halang kiwi pivung lai nang keron tuhan bang ke reject na kok po lah yo mut pialam kan na tentang jalan ahok saya itu adu lulus kami ini non rat atheng no ithe mereka pacini kan tumang lalo mane non BJP mane national party tum akimang ni mane la tum akar I ke lapen ke rat atum akinang sok ne asol di akimang bang patin dia tu pacite net dat kangjang lo non ratum karbiang long ratum akar I akimang ge non ge bi tuwal me langchot akaprek ke akar ia son pathek long le dalo pathek long le dalo min halatum aka akiklem masih lason lo ala kapa matha ja por ma siti pedal lason si klem long lo di non bangke le tum karbiang long termas council dengan toxic gap kan prosedur lagi dengan toxic gap ini plengket lo pulote non karbiang long tum uwesi ke julo di ke lo pulote non itum akenan sok nege kopi lo kare pina tum non election porote chithek long lo ta jisu mi na nehin ke to aka we di mering lang ka we thak chisong po ida me hok pa itu election hol pulote kopi uta kal ka chisong nei te ka chisong ve ka athipi kopi le tum rat makari ge pilo hempek chisong nei mate tidak menon bang de hemprek aku tak bang itu mar karpet lo rat kita lah adema parkan per lo paci cini neder lo lah tempat non bang ke kicurong le kicurong nidung ke non ke melang tuaran tak cukup hemprek kan ambil lo pusti paci tini dah lo teman gitu pula kita long aja kong bang kita ini deh langsung si pak klem lo non langam senang de nang li lam ni nang be non pela son lo stame non jo karbiang long arana tuma phana bang ke la solam li tuma ahut pen je tham kon bom di tinglo ili tuma phan non son nupak abit cheng son pas kisu nang mai chai sita kisu da chini ne dalo tuma ke ili tum phan asam government atum mate BJP government atum bang nang pasung piglo stame la bang so kisum lo puta ili tuma bang ke chema thau ne dalo athema langnam senang ili tum ku pipi lo kisum selang BJP ada asam long nang kacari pen mate India long nang kacari pen ili tuma phan ku pipi sin nang kacene nang kaholo ili tum phan kavelan non pang baralam ili tuma phan hemprek nang jipulo hemprek mangke nang pipedal hemprek nang pipedel contoh kalilan ili tum ke dotang karbiang long along le 10,000 mate suri kebra pharo plira thom kebra pli I square kilometer adang along le ladak non ke dobong ke constituency ko ra trop dolo lapen ladak plat dak po along ni pabi che po pli kebra pli pinchong dat po setame along le bangke the chaji la pukali along le bangke 10,434 square kilometer si do bom dila lan be ko do jike lapen lan ta avedet po athema lapu lamding na thuke bong Hindu Bengali tu nang pet ulo lapen Hindu Bengali chakale lak non tribal tu nang cerai lap lo lapen ang bong setame nang cerai goblo la tum si lasi la solong ri itum non plikebra plile plak pusitame along leke lan lo la pen la plak dak pen plikebra pli pinchong de pen longri ke bangke ke jephan kuti suri sia tangka pen BJP tum jojor tekan den lo sila so jojor den lo pruta ili tum kadu kawe arat tame chini lo karbiang long arat tum kachini ne abang ku avel setame ili tum karbiang long mate itum inglong asu atum owe kimi atum lo ke thek atum ta dolo ke thek the atum ta dolo la pen thek pik pik
intellectual atum anta dola hala tum sitame kisung lo puta cema thau ne dan athema la puson sili tum phanang vilo ili tum thang ta kama thaje porwe thang ta ki claim dun ji ka che song dun ja porwe itum ke choji phanam ta ka churi che to rok la puson sili tum phanang vidan la si longri ke bangke dang nang pon pidelo sitame penang amuni da tum bangke BJP aphan sorsal hai hedelo la penche song hai hedelo sami la bang so ka che song bangke itu APHLC pena bangke unan aprang amede ka pat heji phan mate ka che song RD ki PJ phan si bor ipon bom kalai lo rasila BJP itu mai agenda teng sikar beng lo mar lo ke penang na tum ke dun bom lo itung kang tang dong la pen kahi di dun dai ke itum APHLC tum char lo athema prejam la government upon against where atum se tame lack that lo la kapalak ta BJP tum bang hala tum ke mang lo de hala tum objective lo la pache song po palak po par ke pache song se de kapai ni po alas ke aso sa ko pini ko jo la song se pai ni bom lo pache song ai he bom lo an ke jai kachari karbeng lo tum mas council kacari ke hula tum masih cari lah hala alang itum kacesong abuta hula tum si dulu ke sita me non alang itum ai niget sang net sita me kacari la tum masih cari lah angke adukan hoi ke siwet lo ke di terata pangga pasung ke siwet lo lasi non pudam lo pulokan te itum MSC election lo pon resemet pet isi constituency la puari prejam constituency long sita me la songve potunang klangpi songve punang klangpi la pen la sona taxi hola election thor theo ni tum ke potung sita me nang chon dum ha tum do la election thor du nang ko election do ke thor du nang ko itung ta o jo la son election e da che patar tin lo la si hola son tahan itum kipu gang tum la son hello hala election ka che dan je vet BJP apaan ka cedang jebek hala tum pan jakong pidun desi nami tum methang masih election thordun ko ku chondun jam lason punotang pe nami tum si BJP apaan ke pahai je phala kamplan turong ako klap tu dakan lo lagi athema non kudam lo la BJP reng lo tum aprang BJP long se dulu po hala tum si independent pen ni thorunji songde pen ni thorunji lapu ke ong gedi angke hula so na tum apaan si nola bangke areng lok tum provoking ku hala rat phan hadi aning pacho tengdam de la son ho itu ma constituency ke sung pije karbeng lo matang be itu ma constituency eno ki sung me nola lang phane parjab dunde la election phai dunde de vir det pu one back do ka pache mata de la ke rat phan ka chong thui ante people lo pachu ning pan vir weather ke corona ke so kwan ni ki jumpu su me vir ve ahok pe kalam bang ke khai kivir buke non alang ni thorun de da porle kivir ji gali khai kivir ji ke hula ini tumarai itu ma constitution lo nang topi ini tumarai hula nang kang than lo itu khai kivir nang ni rong pini towara be de la le khai kivir gali nang ni pinap sang antun mo be de la le khai kivir gali ahok adon tin se tame sum kar be lo da towar ka bita constituency tin ta hisab te do turi ili tum non CM ke hai tuliram rong ha constituency ma se tame langgam lo punotang te toar ke no dopik la ke ni lipini bitum dam de se tame cho toar ke no doji alam ni constituency se tame ante la ja kong ki the nei KAC lo di BJP ang bong ban la ja kong ke nei pu ame thang constituency lo ni toar ke wa dolang punotang te hara nang ni tuma constituency long non song ve pen ka pachupa jab dunji pa munit ke kopilo ke glen thek po la no la puson na kali ji do la si amut pia lambang ke BJP tum senang ke toy hara nang ni tuma phan nang ning na pachu teng de itum vir po non itum la alang ni thurun de ko tang te itum vir dak ko itum constituency ke wedi la ke ka pachu be thekti kala ok pe ke nang ilitum la son ke vir ve pu do ko ke vir ve ki vir ji ke hola ilitum constitution BJP itum nang kan khan piver BJP itum ilitum mana rights ai nang pachu exercise ong be hola no ilitum khai ke vir ante ko pilo itum non ga song nang pon ilitum ka song nang yante non la BJP itum han ki pa crack pe para ke toar se avilo non son yo nang li to lamong sidit nang thun dun lok non son ili tuma rights nang kan khan pi pro tang te chu ke dam tang la non BJP tum ka chet tok dam
alamdon MOS 2021 hala dang bangke Karbi Anglong Autonomous Council arlo kachari nangji ajak ko mamasi nang thandi perlo labang so jak ko mabangke deputy commissioner atum pansi paklender popusi hala dar bangke toglo labang so lamdon lo bangke alang tum ridak chipi te kang ten chitok te kang khullo hala hello ilitum kivirlo athema hala so kivira bangke Karbi Anglong Autonomous Council ke ladak ilitum di fulong kim tanlo stami ladak EM dadulo MEC dadulo CM dadulo speaker dadulo secretariat Anton dan Dupedo. Stami labangso ASI amatum labangso MSC atum labangso IE amatum abangke thang takle monesi dokur joranalo. Konane IE amapi konane IE bali CM amapi padun toy kana kaprek thang takle monedalo. Stami abinong akjak ko abangke kacerai de abangke Assam government phansi Cinodai te kangkong hala hai hano itu makivir. Lalu mau pen dari tum citan profil mati di. Ini tum kasih song wek ngangji. Itu kasih song ngangji wek kopi lo labang soa aku tak mau itu apa citine dan. Napa citine do lapan ini tum lekat ini dah kali. Hala tum sina apa citine bino. Hala cuma kenal lo. Hala tum kenon itu kolosi ki klema la soa phang bang nekan pharo pita bang mathai lo. Kali hala tum RSS tum bila tu sona alang tum planning tado target tado northeast afana bangke 2021 ani kan penlo tangte northeast afan ke pavir nampu amone ramale pavir nangji pugali lapen isona lam hala mo pen itum lamdon lam inje pon podla si lamdon alam no hala 10 seat open for all 10 seat open for all Karbi Anglong nang implement that no pulo tangte implement that mane BJP nang hai to that pulo tangte laki kiro dami bang la son lo hala 10 seat open for all po nang itum non bang karbulong to nang di pini ke example jeng paklang ko living example hala 10 seat open for all koson de jeplang ma 10 seat open for all jong si chok that implement that mate BJP nang high to that pulo tang de kacheplang yam te hawar ke ha constituency son hawragat constituency son kacheplang yam te hala kopili constituency son kacheplang yam te hala bokajan Tapi dia punya konstituensi asom senang ketang kode Karbi itu jong hit dan setame paro kasu pancuai ni deh. Pini dah non labang non ke non election along setame ban kece so atu election nang kece dan nunje pan ada documents kado kawe nang kece sit nang kece dan DC office along pini tadi tum cetong oke. Tum dan non bang ke nang kece Cedan dunji pan ili tuma pan ber nang ke dong thibji pan alang itu nang ki thur dunji pan alang itu kamar thau na ja kong do elo nang la tuma alang rasi huda I open to living example of 10 seat open for all mane hala hawar ke hada son la pen kopili son bokajana son si Cedan dun thong kep setame haidun idat ko ate deciding aka IMSC ke Karbi se patok hokta hai hala komat me yongte hala corruption na case non dam bom hala che songbong konsing rongpi ni hala nom council get non potmo tero na ke hai tum corruption hala illegal appointment mutak che songbong se tame anu ka thong che krong la son anu la inu pakni dumo di normal mo nitung ge ho konsing rongpi anu pakko anu ke nang lang ke la corruption na case alang pe inquiry je phan ke pakko an se nang lang di Kopi pos inquiry ay kita dono pulotang ke inquiry sa hilo konsing rompi ke athema alangphan ke Karbi avut ke neka phai gali athemu dak deciding factor alangphan election phai ke bang king sang asu tum se phai la sona MSC la ke hala 10 seat open for all implement hote la sona je plan ko abuni ke Karbi ta hai sita me haru ranjot ko Karbi la pen inglo masu aphan keceng mirara ningkan pop ningkan keman bangke padukok ta thengi stami la pena khia bangke ningkan krepo ningkan koya khia bangke avedeji la sonda tot lo anda long le deji sialam lo non Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CM tuliram long han non amate Karbi Anglong long kiche kibe kiba election nang ke thordun asona mung nang ke klam non amate alang ni than akisungan thek long lela sita me malang li Malaysia pornang le jalang li election ki rem lo bolote hala sodalang li cimat habegi tapi cimat habeg nang di hala sodalang ki claim ki nam ki chok che ang thek alang li cimat habeg di Malaysia kala mola no dukong IMP atum ACM penceng lo non la hemprek hang ai hedet di
BJP along do bom pen hempre ha hedet seta me chetan ling da munit ke di no hola tangka yone se hempre ha hedet ke latum asam government atum ki polling se claim thap ki kimang hu se ki dun la la se hola tum seta me karbi da pen munit da po muarni si arpu pen ave det no botang ke mo ke sara hot ke chema thapo ai ni tum chok ti da hempre ha hedet hala efficiency atum ke hola hut ki hang kachi song ni tum da support no son te je chema thapo seta me hola ke derong chat po athala long pawara videt po ke no ke do bom sian te chenglok en ti chenglok seta me non ali pulam aprang hala 1969 na hodle tuhan hill state nangi pi aku kadak kai karbiang long arara tuma bangke kilu duna joine karbiang long arara tuma pan hala kongres atum sikapal dulo kongres atuma bang la puson si than lo APSLC a hempre ke hang lo bangke ili tum chi ram dun lo lo tangte la tuma pan si election pa bahai de lo tangte karbiang long arat do anak hanke Christian perman lapo la puson si alangi hala sohut kongres atuma bang karbiang long arat pan pa pilu de la masi karbiang long arat bang APSLC pan vote pa page of lo pa perem tan lo kongres atum election che pahai de kongres atum election che pahai de pena joine non Meghalaya pinyar ni lang itu separate state akan tim longan lo stami karbiang long arat phana bangke asam sorsi nang pacenek nang pat holobong pinyar ni anta lapuson a hormu nang ke palusi pinyar ni anta nang claim bom lang itu lapen ili tum sitame karbiang long arat sitame la swaki lubang jevar ni lah tum okora bang jamno da arlong pene ko no pak pene thu si da me la ge kak te da ji okora ge hola tum kama tha pen si chela thek nang ko son se chela ri pulo tang te hola hempre khang he lo boni tum ke BJP tum la Prime Minister Narendra Modi bang lo da hu si ta me ingek ta me Narendra Modi karbiang long nang le ja ko ke aki hai Horen Singh be li tum MP lo jo di bahasa apa itu karbiang long lalang di kaninje bangke media to thengno kaninje bangke doktor tuliram rong hangsi keceng si memorandum si pohipu dan prek hang do ji alam kutha Narendra Modi ang no hadak Narendra Modi bang det pen ke media to marju tulo ki uso mahang ke karni ke kachar hi duna lun ke luno dak dike ting nek tuta bebe Komatsi alang pani pulo hempre khang hi pugi tumi chini pa melo alang no tha masi hempre khang ve di ho puta pulang la pen hala hang he de pod rat mani oilo hala BJP rat ame thang masa ning oilo ama se lo tha ka che pala me pansi ka chong phui thu ji pansi ni tum ke uso mahang ke karni ke kachar hi lun ke lun de lo po la puson jo la son si rat fan pamang hu ame thang masi puke ne bokala polo boje thano lage ne bok ne legi pugari de ateu la statement se kaning jilo lage ne ke mat ne fan bokala pu bugi puye fan ta ni ngange la pe lai options ka dogo be lam ni fan ta ni ngange sita me hul ai statement si bokala polo lage han si che thano atema hempre khang ji ho ni tum pu che than da pisi ni tum hang he lo pu ante ala Narendra Modi peace and development ku a meeting phana ke bai ku chini ni red mai do MP di first me na chini lo ke ko pisi ba han pa chu be la si itum cloud dak alam ke la lo BJP pen ke ari chirung atlo hempre khang he lo pu ako hang he lo pu cloud dak an pin pen no ba ke election na campaign setame ni tum development ku se ni jilo ke di la si development ku lo tang te hola street light hong suri si do ke pen hong pharu si ba ki ka hola no development jo athipi alam ke 99% e chodet lo 1% si klam chot lo di hola tangka bang ke 100 crore lo ama 99 crore bang e chodet lo 1 crore si klam chot lo jo la son jo ama si hola street light ka ke the la ke no la lang tum pu ja ning ti ta hai ji sita me ame si khar ke de lo po la na kuna ko lo la son na ka si hola to ar sita me claim thek the lo ke no na la nang li arm ni si helang India a prime minister mate alang litum BJP a government pen ke non prime minister Narendra Modi si litum karbiang long bangke nang sunplud lo si alang li pulo hempre bangke hangdun vekpo ninje dun vekpo si pulo setame hangdun de del Kithurpo ke alapen alang li pulo usom hange thegarni bangke kachar he elun bangke lun dun del pulo ante ni alang li tum phan isialam arju tum duglo
Narendra Modi mate India Prime Minister la puson abatai bang lem de jima hemprek ke hang aphane phong kachar he alun gilun aphane phong uso mahang the iya phan ke bang e phong Aplut tu lo yo, piala mang ke ningkan ko anik ngom la garbiang ngom ningkan toksik ke pra ini ala ta do dia visita me Prime Minister ke bang ke kitengsi phong lo gadi la si lai phong me ke bang usita me ningkan ko an pe lo ni ili tum ke hang bo ma hemprek sita me ham du tek ke de India Prime Minister ke na ho job Prime Minister no na ho along rialo sita me apong e damlem de ni un pu visita me la banke la pusona rona ve peace and development amaya huda banke hempre alam ninje no u banke alam masih rodam de kasi no banke itum bokajan el elong Komatsi Kethurpo no pen Konat lo Kethurpo masona taksi nili pena banke rajas tiso ala misi Kethurpo non ki dobom MSC Pabitro rompi, alang ni pensi cetampo, la pentu borjan, a konstituensi bangke Martina Katharpi, alang ni si Kethurpo, kalang lo, la si alang ni si cetampo, la pentu along kapreka bangke pangdak dela, no nama la si prajin pen pangdak ko, la si pu itu west karbiang long. Watat langso ILSC arlo Komatsi Kethurpo, la pen Komatsi Kithurpo. La langkano pulutang te amrenga konstituensi bangke oikimia songja done sorong par alang isi cepati dun po la pentu bitung reng thama CM tuliramong hang pen kacedanya bang CM tagalilo la election ke tuliramong hang kujok po tuliramong hang kacedanya bangke Bikraman se pen si alang isi dampu ni lasi CM pu hekjok jeta laso hulo acan ki bitung ratun tala kace cok cat boblat ke ceplang belu thangka level lagi nangi korke pani ngaci trenga tenglo lagi la meeting ki free ke nangi hem anjoe vexi kaci free tenglo la Pengolo puce kong ngelo la bohong cat boblat la bitung rat tu jasa kan kadu bagaimana kali ya anut tin mari kali mala ki ong dong mala meeting ki free dun ver tu me along pre meeting ki free ave da ma la nangi tum bitung along di do to ase na pu na koklo atima nangi tum melo meeting ki free dun ver ase ta me hola ki me tu ma kali hola bitung long ta hola bunda tu ba la meeting ki free dun tu ba la se nangi tum se me kamatha chelan melo la pu ga chi bohong cheng chek lok ke itum per the ke pa prang melo la si non bitung ben pu bang po inglong po lamang le thanam sinang non alangli bangke non ne dobom bangke land and revenue IEM Omor sing tiso alam nyong ke la bangke non semet akisu bangke la non inglong po constituency mate singason harana tuma bangke alangli phan bangke chikimojol kachikimoda malama bangke ningrijolo athema alangli la puson si claim lo non ili tum inglong arara tum bangke longle amen kache thabje phan apata amen kache thabje phan tangka maha ke piune akhia dalawe alang itum ke chowok je phananta kachuri sungprung tasila puson akituk de ara ahem tu na tum phan bangke omor sing tiso kachokle ma bangke alang itum edona hem jongsi longle chiri phodolo protante longle apata ke claim je phan office along dam lo protante ki jutsi ang deng ma ke em along ta le rot ti se hala em ang deng long ke le buda bangke omor sing ti so la puson si claim lo nangli tuma phanjong si longle pata nang pinang ji prote nili phan la nangli chiri phodo po chiri hini ke nili phan ang thak nang la lo protante nangli phan pata nang pipo la penyong si nangli longle nang pipe protante pata bangke lage pasangkok la omor sing tiso amena julong pig lo omor sing tiso tu la land and revenue alang sia IEM lo dema la fail up no puke isiang thek lo rong ara tum dong de portal long le atima land and revenue IEM alang ahok pet jakong ki claim nia bang ke alang jakong chi he chi perang mai bang ke rong ara tum phan kiduke la tum phan long le portal pi
non bang ke longle kota ki pijita politics siklem ide politics ta ke me politics puson te me nata non bang ke akahe no politics siklem ro nasi omor sing ti so bang along te chakpo longle kota nang pipo ta ho ja ko la ke election ho si ningje chot ti la pe la apota da pi long ni la election nang le thu po he jo ni la so pata la revenue patata kali sudah. Revenue patata kali. Kopi ni klaim boy la sona patata sia dulong. Nasi lason pulo tang te karbiang long angkang pipen. Hola karbiatung ke patalong le dado tema. To. Isona lamno. Lata. Sita me hula king sang su tung koson se patalong long ne lo. King sang su nang kota piture. Lage konata jak kong men se omor singki so kilong la. Non karbiang long Autonomous Council mate Karbiang district ke omorsin kiso akhi gali lagi. Laga ini tum ka doko we akhi. Kalang. Lapu bulata. So malam na hanun lapu khotkhoti lo lapu Nagaland ke dai long lam la ja ing long so atu medi lapu sona kisung da chetong lo ning kan hini ki thom satame pata mang ke chok chere. Tang te rek long le rek. Ini tum ing long asong bong. Ala. Satame bang bihari lapen kapre ke keng sang so tum hana bang ke ijo pa lang da pata long laput pata pije ale tangka do tangka do la no alam mang ke la ke non la suang hoi long sing ni lo poma klem thabret la ke plan free MSc lo ne ke ia lo poma klem thabret je plan free moarni si ke nang tum da sun gai moarni si lo ne mate no ni ba ni le so no sun po ni pure ha tum non sun jai po la si hala so hu da bang ke la Komatsi longlea pata kengsang so la illegal lagi illegal masih la $60 ro longle la kengsang so di cegi bitan di pima kalau tanti ritabit na ko la kan komat tenor hu komat IM IMSC tenor si la son longle illegal pata kengsang so ki pilo ate kengsang so le ki pilo puno tante la illegal lo non jadi tuliran rong hantame cujeng bajir polam ge abdulong pilo ninje piklo cujeng bajir ta unit longle pata unit ya neli se lama thadam niti tuliram rong hanga achu jeng la par ke thema ane la langpher hawar ke ha fuluni uttar borbil la pu an adang ke the da han longle pi la an adang the do ma tuliram rong hanga chu jeng la ta sol sini ma thadam niti athema langli chu jeng bat jir da unit pupu ma niti ke di pua long anda bang fansi pata pila ala pen along kaprek rong so pila di ti ko la taun an ke hadi bang fansi pitula an ke tujeng bajir ta pipe ko kasi la pu ana dangan an to ma tulira mo ha tujeng one nona ta klem pelang ma bola ma la si hola mo pe ne pulo la si la bang ke mo ala ke tu ni verbe ko ala ni tum se ta me popo ko ma da MSc tenor si la longle illegal pata ke piverma ko la sona sito e pancake nang kokko la se men topi ka long tulo na la Komatsi Kithurpo la pen Komatsi Kethurpo ko la so bang e tum pena chinese onlo la sona KAAC dipuel sipen lang per bang ke kongrong pi si Kithurpo la pen pada ramsing timung mate RSS lo ke ramsing timung ala le bihari phanle sarkari gambora appointment leta ahem ke thondam hai ahem ke thondam karbi atum na pelinglong so di masa kuki tu mangke yong hele chohan nustami pipe lo ta bihari phan mangke ahem dam put ke thondam RSS pena apolo ke hola tum ke inglong so na paverio phan ma di nasi hoda ramsing timung aphan kacedan ibang ke UPHL sia song kan ke kongrong pisi cedan ko la pen hala raju tiso bange la puson lo karbi amen pen LP school amen irlab lo prang ahut ke hala ASDC atau kacari ahut penang ana school bang karbi amen pen school seng lo la pen pangni lo ahem kim lo la pen dota lo la pen misen lo rong ara hala so hut ke claim karbi amen pen jhak ir lo la pen misen amen jumesen dolo sami non alang itu kacari huda bangke BJP ke cari huda bangke la school amen amba la tuthe karbi amen bang pawe sudet keng sang amen il thula tala kutabi nason ta plan nasi non bangke non itu APHL sia songpen la bang so election bangke kecedan du nang kokpoma cedan kupia posi kecedan du nang kokpoma la solam the bangke lalo
Athema la BJP atum RSS atum inglong aso aphan nang ke chenek la puson si litum che thelong lo stami litum char dak taun edelo che song taun edelo e senda che padun edelo kasi la bang so along bang ke litum che chak dum joy pulo tangte ilitum bang ke vir lut khang jampo la so joy nesi lapen isona lam hola BJP tum ke than tap la yo rata phat hala poison na biju de PCLC tum ke voter list kandidat si pene election cepat ini putih kota pemang hidup si bola sontahan kapaklar kan tu bang gelalo PCLC kopi posnya mahana patek tunan kok mati PCLC 2019 ningkan suri ini lah preser ke ningkan kopi posnya mahana patek cuma la cini nang kok athema as a pressure group hola Nitong ke election cedan dun de ko ke hala 24 plus organization of hudlu la bang election cedan dun de ko bang lasi hala sul ke election cedan dun de ko lo nang itum tar julong le derdu election cedan dun de ko ke sita ben non ki do boma 24 plus inut bani tuma cedan dun jine cedan de ne chin de lo sita me hala so 2019 FHLC from that pe la bang ke FHLC ke election cedan ko lo ate democratically si rata pan klan pipo ko jok si parti mahang pathelo lasi hopu ka chesong se tame chesong bom lo ka court ta case dam bom lo case do bom lo ko puta hearing do bom lo lasi hola so hearing ba no la election na prang nang do ko kulo dang pe lage me thu sen ko election na postpone to nang ko lasi hala kamang humi me lam ke dak thang nat ta we lo election na bang e PCLC pe ne klar rak lo chepate dun vek ko la pen ka chepate dun chot la ko lo hai ta hai ko Tema kacepate tu nang kok alam theba gela puson lo ke dam tang ko ana ningkan pli ningkan phokele thulo Karbiang long autonomous council a rules bang ke selam nangji ku high court pen ku elo high court pen a order pide la phisita me lada ka bang ke demokrasi arona teng pen ke komara tumsi kachari ma la tumsi selamji setami la kachari atuma bang ke selam le derlo Yung sila tum selam le det pulo tangte il tum yung si kadu kawita che dandun ra alang ni tumham parem tu dera il tum cari ra selam le pulo tangte la sopot ke ningkan hojo kali ningkan ning koita la ke semarun ida la sojo ne si athepi election che dandun nang kok alam ba ke lalo la penon kia so bangke tu bomlo kopia posi election bangke che dandun tu dera ma pudaku aja tu labang kilu tek tik abang tu le ya lapenang para kilu ke jok tabel pusi ma thada mang kok ala BJP tu ke tham tam lo ala li ke la puson ka ning je tu ma ke thekolo pusi je ma tha hai baya setame la ke kilu ne bang lo athema election na bang ke la da ke demokrasi lo yang sin nang election che tan tu thedat polo tante nang li la panar ni pen kacesong lapuan ardi penan ili kacedan rara pan kapang room rara pan claim PG pupen nang li kabor ike haladak masih cek klurut lo ala itu kacedan na itu makisu na pasun tu masih cidot hot po laga na pasun bom la tumpe lapen halaso avotar list selam nangji lapen electoral rules semar nangji councilor rules akimi semar nangji puki puda kacesong hala bangso demand setame non la kacari bom atumyo si hai chura do chukok polo tangte hala tuma bangke semar tuthede khangya ko la so joine si la tuma phansi pahai chubo ningkan phawang da la tuma si pahai chubo polo tangte la ke semar tuthede khangjang ko wa joine si la tuma phara bangke padower na melo wa joine si election bangke chedan no nang non bangke tum ke chethan penangan arji dinglo la penangan alamil tum kenang sot alam la pen alama bangke ardi do jor alam litum raraphan pachini long lo lapen kache thanang jis tame do ulang ko gelitum chini lo tame non e phongera long bangke tum pajudun ete je posi mo phonga pre tum je than thubom nan tame non kiri balam the ho nangli pinikaning ye dolang ko tante nangli phan apor pilo la so finally repon fit ko lasi kijutsi pinil kaching ki thana lo neli ganing je kang tung bangela lo ningkan popen Konat election ke council election itu wrong route kelang cari apa mati itu mater long cari calon ke messenger apa
ahok pet abang tukang wai ke ningkan popen ilitum epong nat nasi lasso epong nat along ilitum ahok pet abang tukang wai dum net lake ilitum akopai pusi cematan angkok ko jong si ahok pet ilitum cong wai tek putin aku ahok pet ilitum han na kacenek ikaholo ka itum han ikapasung songja si kahe no la dange japo na songja mati non la BJP long lobo matu ma songja hala tumo pansi pahai tu butang te ili tum lapuan so si sumla la pen ili tum non pi bung lai pen hala alegan ka prek si de tupu hala pi ta bung lai ni de po mo next ki long si long pi ta long le a te hala tum ti ni de po ni tum se hai ya po a ke hono ke ra pan ge jak ta le na si non la kan wa ya por hut ili tum ahok pe da songja mati pan ikelang pon je songja itum akhe update kacerai kom tek ji songja ilitum arai ilitum aja ko ngateng ben siksi dulu aja ko ngateng ben kace klem long ji asongja hola si ilitum non invite nako hala komat nya munit bangke election ni thurun ni bang ilitum asong pen sitame komat nya munit bangke nang litum jungjung kopine ni ngacheng samse lason dokok ta hai komat ni penke sitame hola so alam thepen mang non kapat ke ni alam avelo hola ilitum akhe gisun itu mola jakong nanga pabo ahin pe ahin la BJP government tu naik klem hola ke itu jungjung ke celang sela pampar air kang tangi hola la si itu layu pen cepajok itu dang ke non kirang ji June ni final cap army bangke itu la so ningkan open ekong kang waya election nangele lo la se hola so army bangke itu karbiang long ada atok anu itu metang karbiang kaipen cenglok la penglong so doa hala suarni bangke ilitum hong barpen ilitum ador pisun dea vote bang ilitum efficiency pan vote job pen ilitum idek ilong ri carai kom nonai lapen ilitum aja kong non la long ri kep impudan di mati kengsang asu tuhan na chujorde kengsang asu tuhan toar itu long ri kep sitame ingkir cek po lage itum ingkir cek po lapen non kidotang IMSC Bokajana MSC Kopilia MSC lapen Deopania MSC ha tuan sitame ingkan tepo kengsang asu tumbang ke dolong le depo hala MSC council long bangke lapen hala dominated kepon kopini acet tri tang ho hala gurkha ke tum ada tum hala tum ke ili tum dak inglong asu mate siksidul administration angkang arolong ke hala tum jakong ke long ji mate dimklong lang long ji ke arona ve lagi illegal nasin non na ke dotang lapen non kirang di hola long riket mate teng constituency ang hoy kang pudang kengsang supan kacupa ang atowar sitame ang hap mate la kengsang so tohan kacupa ang hap ki thui sitame efficiency nang hai lo pudang te lasong hap sitame inkir clean po la pen hola tumbang ilo la pen hola non hem prek ki hangai hede a BJP atum la tum rem thai lo pudang te efficiency si hai ko ke efficiency hai lo pudang te hem prek sitame ilitum ke claim nahi ang deng dopik lo athila BJP pen kongres tum celang pet si itu alang pajok lo karbiang lo arat pan lusi pamang huk pamang ramsi hemprek tang pahang dak cedel lo nasimon la PCLC pen bangke election hai lo putang te ke pang ceng lo hemprek sitame long le ji thangala alam be athi ning ke thedo lapen ke claim jong si claim lo pulo tang te ilitum kiun ya som thanglat ta la si PCLC pen je lamchak si chipi khud lo lapen tu akijutsi bang hala voter list abangke siksidul paragraph 2 sapera 7 ateng pen hola rule abangke frame po hola dak bang ilitum inglong asodet karbi pen jenglok lapen inglong asodet atum si council election ilitum vote jok long jok po lapen hola ki thol sitam ilitum det si thol long jok po lai huya kemang ilitum itu mau pan ikirai kom aron sai delu aja ilitum aja kom sai delu nasi lai hu ikirai kom ji pulutang ke konat ni kongres BJP lo ke dong dan thektilu nasi lai PCLC kemang lapuan melo ilita jongsi ini ngaklong ini pencema thapame pulutang te nang litum sitame matha ringji nasi nang litum ka dokwi sitame nang matha dunon nitum non kirangji MSC first time lo PCLC pen MSC election contest dun po laka contest dun ke cheng pen amat litum counseling long fit pulutang te karbiang long kapacelar along ke nang litum akhir jumelo lape litum rat aja konvensi litum karbiang long ke pacelarun po lape litum akemang komsuri karbiarat tum non
Kita bom pen angsong anak kam lu jelong bangke ilitum metang si adai che nangko lapen lasu adai ka che la bangke akana hok adai ka chehen ason paman megaji pagi ilitum anu tin stame kamatha bangke pachi tonang ko nasi pini laso che cingki che thanong bangke ni lam the bangke lapulo nang li tonang ka chongeng ri ka dokwe non ni phainar ke jun ciklo nang itu kadok wis tebe mat apa mepe nitum EPHL sia song fan vote pira nitum han jakong babang lo tangte nitum ka cingki se thana sona tame thanglat tu ali gawe la son ke ceklang lo lapen ali si itum hando po lapen junpo sinon bangke aporta dingolo posi olte Albert opini gening ji dulam tante alom support tane de karbi arat doan pan kachuningri ile tum nengkan pho kwansi muni da kailong perthelong son surya kisungan ke itum karbi hiduk de darat tum cecak nang lo lapan englong suara bang ke cecak nang lo labang son akisung itum nengkan pho cot kali kita tangan nengkan nang tum cecak nang lo labang son akisung ki pho itum ka cecak jok plot je pakai itum non itum keceng si all party hills leaders SLC Kithur mane council election ka pati tunji itu malang itu han RDP duna la prelang itu han lang sena non nangkeni di election pen bothot aka preka kimi a party tum par SLC fan pahai pen itu kaci song nang jive itu kar biat makar ivek aron ke choklim asong tum han itu pahai pen ini tum karbiang long tak bang ason adet along ri itum halatum le kacet hangklong ason itum karbiang long tak elong ri edet itum kapacet hang dun je pan itum tak bor ipo nak lapen klem pon nak lang sini karbiang long aratum han tuning ri do si nona bangke kapan judlo alam the bangke la bangso video phana bangke kirip ponilo kadung wei phanta tuning rilo tuma korti tuma somjapo tum bentanang tum han kadung wei phanta RD do jot alam hokpet alam than pon tang lo lapen kache thanang je alam do pilang lake aka prek a video along sin tum than pon thupo lapen tum chepachini pon thupo kasi nona bangke pinier ni phana bangke labang so video along bangke tum lapo an alam nang tum han pachini si Pinian Panama ke lapuan sih kiri.